stengo aseri tuko ria rero ogotenga bono goikarero tomanya ngano mosubati ogochiko tobutorera enyama gosenero konye okubutora enyama ase ebucheri igo bono tinte tugenda tambete tuikanye kabisa ntunyale gosanga tomanya amange igoro iya omukungu stengo ritukweri tuko ria rero ukonyiro tubwatiwe asese media mitandao asese moya Facebook otonyora buna Ndizi TV News digital kuka YouTube no tuna Ndizi TV News nabo igo ase website tubwate muna www.ndizitv.net nabo igo namba nebe kunya woncho kana na ase screen yawo igoro gabo yure 792192834 ene namba go torikira SMS yawe nyingi ari betunyale usanga abiraza ase tukurere tizite ko beka ase kegetambe tiga ngari kan kigima omukungu stengo itobwe tukurere tatebere ningo na wanane emirimo yaye ndere baboirire ya manasara otayibona marita oningo otebinga emirimo yawe ni nagaiga itere sama leda ne kurukura na mora yangweta iga embasina sengo kwa biashara wana nabona atitenga rigere ryegasiga ngaya kurigere rina ngasike okora ngasikiriye yabona kora akore era to kona kona bitwa squat rigere nabo yalinge ngom ni matsagenda mere mukyo yokora ase buchiri iga ona kore mere moye buchari aiga bunandororo buchari ni ngari ombona yabantu abempas abagira bose abagaka abantu bose ko baoneria abemba majira nete iko nayo kubitora kabisa na ko baone mbanje tena umusubati yombi yawo ndowekera okay bono ndi wachagite mirime yawo bono ko ne amangana yo buche ndiko iwe wachagite tena ni chagete mwaka 2001 igo kwara berira okay inki kagere to ka igore bucheri ngwate batigangi gore nonya ne kibanda gichisaga sinye nyumete abo subati kuri wakoro koranga asenya makobitora bange bari korebera konyenya iga nuki ireto kabitora ayo gachora ni ugachora bucheri ona chetu kuri yegasiga ngaranga Kerenko ya gwete gango ya kuri ya bagaka kuna bako nchucheri ngaranga te ko bango wasinde ngachikote marenga te ngarenche ko ikanyi orentene ndore nana ki egasiye ko ninyare ndega naigora ngaranga karate ma keke ndore gosengo nyaranda banyoro na nyane abo ko yara gwaka nyura abo ko yara ko balance nya bandelu ake banyoro amanyije akere to kuri ya se obonjere yawe osekere to kuri ya se gasiga yenyama ngonyorore ebwate yani umutakore umuntu geto bwate chinguruga nanye ne ko sunge nyama kune yugoro gabo ngo konya gusunga arafu na ngokoro getiko ko unacha kabisa ose kukurigiriye kwa otuga kwa gachichi bucheri akwari rose ngwa bwate umuntu oko bwate bucheri yange nasore kwa gachire kwa so mikororo kono korugabu ninyo mirinde no mugaka egasi ekere twachagete kubwaterana nere okay kere twachagete kubwaterana nere akabaga koreto bune nyamegoika buna akonia na inje namutaikora ruoro ndaro buna gwakora na inje ndakora bo ara ruoro na inje ndaro buna kwa bikire gusene nyare ndanyoranga ake ndanyaji customer chana ri unachimunalite wana chinanyo cha munali unachimona chinale anchimunalite ndanyora bone gasiteri ngo mwasinde tugachaka rinde mora ndigikira kere na chiko banga namanyire ngamutaibono bona bongo tenera urasuka kake na kigasi igoboro kayari bagerio ono ngatiri na seri bageriga nabongo nyara ku akalibuga nabongo nyara ko kawaida inyama na ikaga nabongo nyara kuyebwata kurugari no lyo kwendetera nasunga nacha kubutora kawaida kile nyumba itakuwa
Okay, ina kiye ire tiba kugacokora mere omoyi bunando cy'omoyi omo tambe sana gabo morito sana obwate nebisire byuko nakinyama na kiya ire to kabiremera kabisa bone gasiete linko gasiete ngororo gasiete linko asoko yere lingala kyora bwato omoyi oyo gasi twakayarorire twabo omoyi no gamoyi omoro no yugo mosacha amoro no yugo mosacha na kyumukungu arayubwate kumbe gasiete linko gasiete ngororo linko mwekero ko yakora mostire kare kwa meire na bere gasieria ono rabona chitenganya nchaiko baka wikira buna ondo che na giko igweteri tukuri ya uritangane bono kwa kwa ona ti monte nyama ni tukuri tangane kare na ona ti monte nyama oso watige twa bweka na tige tuje bweka na boli amachiti konge challenge lakini nabona balance tibuya ngonya kuganyanga balance bate yumuga konde na babuturire nyama enke ose na babekira mauvuka lakini nganyore bako mateyenga yaya tero tige tumongina mbuya gutubekera buya kubwa ono nganyoranga kumbe igona inche nabo kunyara okay okay ina kio kunyara ko balance gatie familia mo nemirime yega gatie familia wate ino gwato mwaka bono na kio kunyara ko balance emirimo yao yanka amo nemirime yaga bono mirime yetelinko emirime ye emirime ni chenye ligete kanye ligete egasianga buna nasoka mabi egasia ito kunyetyaka kubesirota to buna ng'ombe yanyenywa igo to goika saa 3 munyagitanye kure kuyigereria goika saa 4 igenya ingotire osoere bucheri kare osoere bucheri go chinseji gusa nabugete saa 11 na bagire mirubiri ya mwana nakuri na bana nabo bagire bakire school bono buruga buna injira bonko nyara kwebanga bunango soka kuroro umuchi ono konyora nabangetenga kura chinso mugaka goika nera kureke barua kia yago chasaye ngombo mutigera guchakira saa 12 nero gwatere mbere yago injira chiko konya abanaka biasara bono goikira butini koranga gasinere ngomwasinde na bonko ranga balance gasi ya mwana kawaida na amati yaona kiire usabanya kinyoro na kiire tekere wachakire tembere meyiga na kiba kwane na kiba bago segete oseba witomoyo aba mate bana nigo bange tomoyo bono abasubati ba minto mbango tema bali kunikanga na kumbuli na kibona yanya rikantemba kukanyara kunyara nyamba bona na bona chenko baranga egasiete linko egasi kana boko nyara kurwale koranga nenko ngwere lakini negasie mororo bona ngabate inje nanali nandi bona nindusi wanti ngonyara kokora kende ali bona nanali tinko nyara okay bona barabuna babagane tinga bamanye nakiko kunyara mbagane tina barabamanye okay buya sana mwacho murigeria kuigwerera manyene nga egasi kurwa tambe na bakora nga nenko ngora kini kokere kwanye nalire yakobera engororo kimatika to sio myo motimo komo kaiga to kwena tumanya amange igoro iyo mosubati mora na nene ngama kunki andaka gwedere kirare mirime yayi goto basubuska to subugenda tambe oyo no morobiro gumo kungu stengo ime yandizi TV ogwansu wo mugusi Ndizi TV obwansu wo mugusi omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukuiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naige bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abonda isi reke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora ubwo asembeo
emesa ya mang'ana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echo chira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo chira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe oburemi nobonda n'umurubiryo bw'ogwesemya na kwimanya iguru y'oburemi bw'ekerero asa abaremi bonsi imeyariro baria gusina bere ngo batebya nga oburemi nobonda naboigo oburemi nesiro na bere ngo gotaria imeyariro baria gusitumera n'abaremi ao asto gusangana gukwana mange obonda bwensi ya Kenya nigo bokurwa ase ebimeri ao gatie ebimeri ebyone kawa echae gatie binde binge imanye oburemi bw'omugondo obutugi bwetugo na teknolojia yekerero y'abaremi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanyi igombwatie imeyo moroberi bw'oburemi nobonda oyogo kira butambiri tukolia maine ense mone nusugo ikachinsa ibere chamagoroba ndocho kaletera amangana mange igoro y'oburemi nande nigongo gatebya nga tekana irio tware oburemi obonene elindo onyara ko bagokora oburemi nabo gutwara ikiginge gesinini kurinde okoro oburemi bosomete nando nyigotete ndagere yetio kebuya elinde linayo igwe obote bwokoyeria endagere yo niganeti egetunguo kore para igochigwerete nganyare boyekire chinsaga oburemi nobonda Jumanne chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukuria Jumatano chinsa isano ni mochia mugaso na Mildred Momanyi naro producer yane mbwati to ande bakasomore mimbo boli na ki akora mabera yanyara ko bagwansa iga asegati yaito ntubwata abantu bali nobolema n'abantabwa mbabwata magani yabo mbabwata ebyewa mbasomete naboigo mbatagitama baga asemeremo nakubwatisiwa asubugima bwokera lituko inyora obolema igoro bole inyora kerema nkeriko sekwa inyora ekerema ngechiche nakyo gekogera asumurubiryo bwobolema asubugima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo iliotamanyiti igoro yabo turabe tugwesemia kwemanyia na kwegokia ase amanganonsi pi ali arengete abantu baito abali nobolema ayekwarorire bagotenga kera rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mogaso no moiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia butuko oborema asubugima imeya Ndizi TV Ndizi TV ubwenso bw'omugusi nigo bono yakonikiru ndekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogonko bwogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore irio yao igoiko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bw'omugusi Ndizi TV obwensu bw'omugusi
Kuya mwana kimu mwanchumuri yawe gitaseni kya DCTV asoko gendera gotengera omurobiro bwo mukungu stengo me ya DCTV wansu bwo mugusi bono twirani na sentunda ya kabiri ngote ingana bo tubwatya asense meri ndeye metandao ase YouTube watanya na DCTV News nabo iko kuikaga ali Facebook watanya na DCTV News Digital nabo iko kuika ase namba yo SMS watorikira gwetira ase namba eyira ase screen igabwe kona igoro garia eyire 792192834 inire namba uturikira uchumbe yao enyenge nabo iko ase website tubwate na www.dctv.net naba manya bwana tangatore ase bucheri bwana ntetoro murana na igatiye chi customer achomo ngina mora indara tere barato tebe ubu ali bokona ligwenyama no mosubati boirire ya masamaleta ona samaleta nenkro ko Eric Mageto no mongina twa maete kurenga kentambe nande kerare veiga etogo kirimo no sikiagera abantu abange tabateba na basache bakwibera lakini mongina era kiagera na rupenye karangaliko ta kunyibera ibo no tolega igasariga no to wode to to wekirio kabisa na kibali leta eto kuigogo te twacha somo ngino ina kiyogo kwara ligwa bwa beiro chase ekero to jawega to sabya bija ndori gerdia wa tibija sana obe kachikiro wenerete nandera tirene ritari kuiba mongino yo niga to kirinere sana nanda semba siyengima na boko nyana nero kwikoro nanda customer chingo to gochoro una inchiga kerongo jaga ganko morona numuntu mye sana nande nagwata masikani abakubutore kiriero kechietoro erinde twaganda nyambe twari koragere family egota yo mwacho muri ya bona tigatira nase umusubati mura indanya yoterera amange igoro yemereme yaye andake ngaki obukali bwao nechi customer bo nakiyo amate bwao bo amate bwana nechi customer ni koranga chi customer chinganje to na banganje te bakorere banganje te na baone mona kana nasikirake ngonyore bakuri gake yo musubati yagenda igonga chi customer chiane chinganje te okay inga yo kurusi chi customer customer chala mostly banya abantu bamente yamate ya mitase nolata customer bale ngamlandoro abange baroro abandi bagocha bangurira abandi baka bale ntamanyiti ekere kwaro kina mora ngwa rengere tingwa no chonyale kupire nyama kama karole ya sare biga na kabyo boy kurwatamba lakini kero na achete ndanya kulia lyo bugima una bogo toira pale na monana matuka ega na achete ngaranga gasirite kobe ko wasinde gasirite na bonko nya no ngacha terana to ari kunya gukora no mugaka nyumba amutenje ngo gasirite na bonko nya wana kere kiraga ndengu gorande bucheri ndore gusoronyare kera igurte bucheri ekera soete imera bande tinga egasine ngo wate bono no nunye nyare ngamate tingo batinyara kurara ntema na njenda ororengo ngakingo yakora abari ko nyakoni buna ko yakoni china yakorire rina kiao kora buna ko nyakobekere customer buna ko ile customer njera rana kiao kora ono igache kiranga urans ontigeira ko chireke barua kiao unandike barua kia yakabako gwago ntigero gocha magombo na kibose wakora customer na kibose rero kwanyara wakiseria amutebo nayo gutero oganyera customer kichigo chana kichigo gotera na botua erete akabaga konya kuganya tiga boda ibos customer ndinere kuraganika lakini ganyote bakumate muswa tulia botutorire nyama muyamono gukobwa okay enjo no ngatwaro bole enjo no ngaibunga na bonko nyara nga yukurusi nyama yane toko yenyera nyakoe ere toko yenyera nyakoe ya rusuoro ya TV ya chaiye basi kwanya kwenda konyo ikuru nyakoe gechucho bana matuka mange umwa kone nero kogenda ogenda
Wanyenya mbekere kwenyenywa. Ng'ombe kere kwenyenywa. Yakora kwenyenywa ndetera. Nchoni kigira bora nayo mbere. Lakini wana kere kira migegete. Bono rero nanchira bonde metere nchira bonkunyara. Nabonkunyara nabongo ikororo. Nagiri kiaga ya bantu mbaroro. Bakonyenya. Bari bakonyenya mbaroro. Alafu mnekitali gachiro erocho imenya bokora. Bakoro imenya ma. Ubaba bantu baro bakubugulya. Bona ubaba toretera kitwa cyane ko. Ngotiriko bagasire ngo. Banya korasenya ng'ombe konyenyo kabisa igabori go gaikere konyenyo bwatire bwati. Abuno konyora ntirine. Nabondo chikuda bakwenye. Aboko nyora ntirine nanchende korora. Bona kera nkuligereria ona ndoche bagendere tega. Ndoche gasiti ko bango ngwasindi. Igando chenga matukare mutwe naboko nyanya ndo baswati nabo tukunyara konyanya ng'ombe kabisa naboko yanya ng'ombe kabisa nyanya ndete ndeke nkulire nyame nkulire nyama nakiura oneri abantu ngotari omenta abantu abange kera barorire nyama gusira ko onyenye nyama iga abitorera bikata kunyara ko linyame bata kunyara kunyenyekana ndanya lakini bona wachire kwa na chiko sibu chiko bituru tande kwacha kwaonya Teriko mbera ngom. Tubwati gasi asinde nabayamba gitiko babuna liri nachakerete nakibono nko nyanya mbi nakingocha kuyeya nakibono nko enyama nakinda nyanya nande nchaka ko kulia ngaranga gasi ine nko mwera asinde nyanya nande matukama ke nganyoranga yaguikanye ngoni na ndendi na kunya okay ona se mirime yao makongu kyogwetera ndake makongu tayongwetera ndatero ngangwetera nda makongu ande ekyare gasyenyenga ninje nyirige ndikoranga makongu naroro ngwetera kono chando teyo yora okwetera ndake royane asensema echi customer naboko nyora customer ende yachire ende yagechibunga ki turangia sanya meri turambekera buna igade bunota atagete nagororo naranga oyo gechibu naira na nandi nachaka kweberi customer egere ngebe seria bono nkorana nabo tuguchallenge riko nandi nabo kunyara ngocha tori tuigwana okay na makongwanda kugwetera onde naronya gocha kana agopimita enda nero nabo muntu agocha agopimia nyama agechibu obosaigo agopimia obutore obukore kobutoro arigereria makongwa tugwetera buna basubazi sende kwanyora yagechibu ogotigerera neye mesa yuga Wanda buna gutigere mesa iguru eitenge inere jare jitoko nyora nemeri bol buna gutigera kwa mutorere kwa pakiri gutigere ibone ko begasi cyane ito kudara ko yone customer bona ngakyo karabona kera gutigere nyame ya kera gutigere nyame ye mesa nabangu gutigere nyame ye mesa nandi bono gwachaka gwake sabu nakyo kere customer kurku wato kunyara kuyoneria enyama kwa mutorere customer ekobere challenge egasi enkom lakini nade nabotokwera narende twanya kwebereni bakora okay nyora kuya kuyirisire tugutigara se amakongo ondete yugocha na madeni ko kwakana kwa bemera asise maya madeni nagoe chikasa machigocha kwanya rondo gochiro gotebiri kabi timbu atibesa ndo karambutorire lakini mampingo temande korekere mono bana sto wetera amatema manene nerie enyameye egentere bunerega iyeta etoyo nikas nande mampio nyole chugochkoye bana kera monte kasa maya achire yagote imbutorire mampingo korekere ande chwese timbu atiase chiseji ochogenda oenda pi kera achire pi yachi yabe kasi asore kero guchaka wake sagu botuko kwanyora sedo gwate sotu kwa sabu abantu batano enyamede mangu bacha barete chibese kwanyora na chibese bicha wakeros bati eno no yachi gegwikira igo ngwikerere
Ondo cha koletera yo moyo. Una bakunya koleta bono ukuri nande nchira. Okugenda omenteregera ogende bwogiri. Okay, mbo seme kyora aruchi asaba subateriskani saba sai. Ndiyo kana ate yaba sai subateriskani. Yonda abatebinga gastigere oro baracho bagochora bagokora ngeyitingo kora eyina bonko yara gokora. Gasinde yonsi ni gas. Gasina aliko yakoyora nane yabasacha ngachanganyoranga kumbe na bonko nyara. Igo bonne gento ndase abana baitu bali iskali abasaye kiane. Gasinde yonsi ni gas. Igo mbachora gas. Uyimana wakongule lakini mbachora gas. Okay, na amarao esemya ketanere motunarale. Marrano esemya ketanere motu. Tawa digereti. Abodo chenga. Mutu wabaswati nabo tukonyara gaste yera chiko bengo ngwaste. Okay, buya sana umwegure segeto kabisa yabasubati nga asemya ke mekegere motuga kere meremo gwikato chikonyara amwanchu muri egana ongoikera omwerio obomo robire bomo kungustengo ase erituko ria rero kurende tumirane eikiegosha ritumanye nabo igwa gwesemya amangiri tira nedor kaske muma nekire getaseni kyandizi TV obwansu bomo gusi.